wawazifumu lero ndabwera nkhani yake yokhuzana ndi mtsikana amene waphedwa ndi best friend wake. Mtsikana amene zina lake ndi Kaleni amachokera ku Guinea, ndipo nkhani imeneyi yachitika pa 31 March 2026. Koma ndayibwereza nkhani chifukwa choti zinthu ngati zomwezi zachitikanso ku Malawi wiki yatha. Omwe ndi mmene zilili. Kaleni ndi mtsikana amene amachokera ku Guinea, komanso Peter Johnson ndi mnyamata amene amachokera ku Guinea. Anthu anali ma best friend. Chinachitika sankapangira limodzi, anayamba ufriend ali mafana. Ku skulu amapita skulu imodzi. Chinachitika samapangira pamodzi. Ndi tsiku lina Kaleni anamuza Peter, pa 31 March ndi birthday yanga, ndimafuna ubwere. Ndilinso ndi zinthu zimene ndifuna ndiulutse pa birthday yanga. Peter anapita ku birthday, anafika anambochenza onse ankamwamowa kumene kucha. Atamaliza cham'ma 12, Kaleni anayimisa birthday party kuti chonde ndimafuna ndiulutse zoulusa. Kenako anamboyankhula kuti ndi nzanga ameneyi ndimatenga ngati m'bale wanga komanso makolo anga. Mumavuto mumtendere nzanga amene amakhala naye limodzi. Ndipo nzanga ameneyi ndi Peter, ndifuna ndimthokoze wakhala naye limodzi. Komanso in my next life ndizakondwa utazakhalanso nzanga. Ndi zimene anakamba pomuthokoza Peter. Kenako anapitiriza kuulusa, ananena zakuti ineyo mwezi wammawa ndikukwatira, ndipo chibwenzi changa chili ku UK chikhala chikubwera kuzapanga mapulogalamu athu aukwati. Peter atamva izi zinamukhumudwitsa chifukwa si zimene ankayembekezera kwa Kaleni. Komabe anathamanga anahaga Kaleni kumfunira mafuno abwino. Atamaliza chonchija pateja, Peter ndi Kaleni anasalira kupala kucha. Amamabe mowa izi ndizi, anzawo apita. Kenako Kaleni anamuza Peter ndipekeze kwathu, ndipo Peter anamperekeza Kaleni. Koma chokera tsiku limenelo Kaleni isanaonekenso. Ndi makolo ake a Kaleni anambofufuza kwa zinzake. Kaleni ali kuti ndarafikira zinzake a Kaleni ena ananena zakuti ife tinawasiya kubala dzulo naye birthday yake, ndi ife tinasiya kubala ali ndi Peter. Koma mbuta mfusa Peter angathe kudziwa kumene kuli Kaleni. Ndi makolo ake a Kaleni atamfikira Peter anayankhula kuti ineyo ndi Kaleni tinasiyana pa phone booth. Ndi pamene tinasiyana Kaleni anendera yake, inenso ndinapita kwathu. Kenako makolo ake sanampanikize Peter, anamutaya. Akhala kumfufuza koma samampeza. Kenako anapanga chiganizo chopita ku polisi. Atapita ku polisi, apolisi ananena zakuti suspect number 1 ndi Peter amene anali ndi Kaleni mu nthawi yake yomaliza. Apolisi anamwita na Peter, tabwera kuno, anammanga. Atamanga anayamba kumfunsa mafunso, tatuze iweyo ndi Kaleni munasiyana motani? Anafotokoza mmenenso ndafotokozera. Kenako apolisi aja ananena zakuti okay, chabwino tipase foni yako. Anatenga foni yake, anapanga cheki, sanapezemo china chilichonse chodabwitsa. Kenako anamuza Peter, uziwa chani, foni yako tikuitenga, tikupita ku cyber branch, tifuna ikagwise ntchito foni yako pang'ono. Anati okay, chabwino. Anatenga foni ija, anambopanga track. Ndi GPS inkapanga show malo amodzi amene Peter uja ankapita kawiri. Apolisi anapanga track malo aja kuti malo amene ndi ati. Anapitako ku malo kuja, anapeza zoti Kaleni ali ku malo kuja, waphedwa, anabisidwa ku malo kuja. Ndipo Peter amapita ku malo kuja koma akapanga cheki ndi kumakavindikira mtembo wa Kaleni. Kenako anapitanso kwa Peter, anamuwuza zakuti uziwa chani, amene anapha Kaleni tampeza. Peter analosangalala, anafunsa apolisi aja, ndi ndani? Tanduzeni amene wapha mnzangayo. Apolisi aja sanabise, anamuwuza zakuti wapha Kaleni ndi wewe, ndipo ndinambisa kwakuti. Peter analodabwa chifukwa sankayembekezera zoti apolisi aja angathe kumpeza Kaleni. Kenako apolisi aja anamfunsa Peter, tatuze wapha Kaleni chifukwa chani? Peter anayankha zakuti Kaleni anandikhumudwitsa. Kaleni ndine tinali ma best friend kuyambira titi mafana, ndipo ineyo ndikamakhala ndimanthandiza Kaleni mu china chilichonse. Pozindikira zakuti Kaleniyo akamaliza skulu ndizamkwatire ndine. Koma ataulutsa zakuti ali ndi mamuna ku UK amene akubwera kuzamukwatira, zina ndi nyasa, chimenechi ndi chifukwa chimene ndamphera. Kenako apolisi aja anati nkhani yake ndi imeneyo, anammanga, anamponya mchilokosi. Ndi ndabwera ndi nkhani imeneyi ndi cholinga choti anthu ena ake mutengepo phunziro, chifukwa zinthu ngati zomwezi zachitikanso ku Malawi. Ndi azimayi chondikhala osamala. China chilichonse chimene akupasani mamuna pamakhala tanthauzo. Samangopereka chinthu chaulere. Kumbuyo kwa choperekacho kuli nkhani, kuli mawu. Ndi chonde kumakhala osamala. Ngati mamuna simunamkonde osatenga zinthu zake. Ngati mamuna simunamkonde osamubweretsa pafupi nanu. Lekani azimayi, lekani, chifukwa chakuti mamuna mukamubweretsa mmoyo mwanu amamboganiza zambirimbiri. Aziganiza zachikondi, aziganiza zogonana, chifukwa choti akuthandizani, chifukwa choti mwina akhala nanu pafupi. Ndi zimene amaganiza. Ndi chonde azimayi, khalani osamala, osatenga azimuna
kuwapanga azinzanu. Lekani zimenezo.